Pidan nak Nyepi jani nak lén. Yén Nyepi pidan nyalanang ané madan catur brata penyepian. To pidan. Jani sing ada nyalanang catur brata. Konyang Pancasila maceki. Di balen dangin maceki, balen daja main spirit, di wangan nak minum. Mafoto jani minum di jalané, upload ke media sosial. Ada agama lén protes, muel nyén pelih, raga pelih. Ba tawang agama raga padidi, ngujang raga nyelékang. Makané tiang sing sombong, biar jeneng tiang jelék kéné. Pas dajan, pas Nyepi dajan umah tiang main spirit. Di balen dangin maceki tiang sing milu. Pis sing ngelah. Makané punya pakedék pakenyung kéné tiang nak demen kayaknya kurang semangat. Nah, burung telepuk makan kedondong, tepuk tangannya dong. Nah. Oh, kan banyak ini. Nyén mendeng kan? Nyén, siapa namanya? Nyén adan lengkap ya? Déwa Gedé Agung Raka Asri. Oh, nak déwa nih. Mainang deh, mainang. Saking napi? Siangan banjar napi? Triwangsa. Oh, Triwangsa, mula kita ngomong. Oh, kénten mula Triwangsa, kénten. Jumah tiang di Bangli sing ada gitu. Jumah tiang di Bangli Soro'o. Kan boleh, oh. Malih blau kok. Cepok sautin, oh, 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 oh. Kelas kuda, kelas kuda? Kelas 6. Kelas 6. Polih ranking, polih. Adi lén-lén aja ngomong. Puman ranking di sekolah. Ai. Sebengné tegah kadi nak dua men. Cita-cita ada di apa? Cita-cita dados napi, Déwa? Sing nawang. Ajak kuda masemeton? Ajak telu. Niki nomor kuda? Nomor 2. Nomor 1? Nomor 1 jumah. Nyén matakon jumah kén sing. Nomor 1 cewek apa cowok? Cewek. Oh, nu bajang. Cenik. Éngkén maksud niku? Nu bajang mau cenik, apané cenik, apané? Hah? Badané. Oh, ini gedé lah, ini gedé. Oh, gedé. Ah, nomor 3, nomor 3. Nomor 3, cenik. Dia tak kapok ini, Mbak. Nomor 3 cewek masih? Cewek. Oh, kelas kuda nih, nih nomor 3? PAUD. PAUD. Ini ané paling gedé kelas kuda? Kelas 6. Ini kelas kuda nih? Kelas 3. Éngkén maksudnya tiang sing ngerti, mak tuni ngaku ya kelas 6. Jani mbokné kuning kelas 6. Man minum, ada man minum. Oh, sih. Mbokné kelas kuda? Kelas 6. Niki kelas kuda? 3. Kelas 3 SD? Oh, ini kan kelas, hah? Ini kesangsot aja nih si ini. Oh, ini kelas 3 SD. Oh, nama ajinya siapa? Sap. Nama ajinya Sap. Nama ibunya? Sap. Berarti niki aji kari, kari ibu? Nu. Wé kasar agung orang kari yo nu. Mriki mabalih ibu, mabalih. Tan. Oke, muluk ini enggak ya, tenang coba cek-cekan pakai sedang segini. Nah, cek-cek. Bisa magending. Ai. Ngigel? Sing. Joget? Sing. Mungkin rencanane main negakne ngudiang majujuk kene kan? Sing nyak ngigel. Oh, adi sing bani nang muun ini. Ingin jelek nih jelek. Sing ya. Men nyen sing jelek engken nih. Ojo. Oh, berarti di Siangan jelek ajak bocok dah lén. Oh, kan luwungan bocok ajak jelek. Jelek. Oh, bocok jelek kan? Berarti cang jelek. Nah, jadi ada pertanyaan, nah, jawab. Kuda uluké mabatis? Empat. pelih. Dadi papat, kuda kuluké mabatis, onyang kuluké mabatis. Yén pat kuluké mabatis, ada kuluk dasa, bin nem sing mabatis. Kuda batis kuluké, mara papat jawabané. Ngumburin deh tekap kéné né, bang angin. Dija siapé pules? Nang. Pelih, dija siapé pules, di kiapné. Asal bekiap dija dadi pules. Oh, ya, éngkén carané pang déwa pelih tiang bener gitu. Cita-cita jadi apa? Oh, ya, sing nawang. Yén semengan napi ajangané biasa, nasi biasa? Biasa. Oh. Nah, oh, nggih, nggih. Bo ngelah tunangan? Iya. Ada nak cewek demenin? Sing. Karena kalau hidup, sing. Sing. Artiné, ampunang, jauhi nyén awak nak tumbuh dewasa, jauhi narkoba. Aja ngomong lén-lén kesantok, nah. Jauhi narkoba, ampunang minum, nggih. Minum kan dadi minuman keras. Sing yo minum ané né keras, ané minum bas keras, nggih. Sing dadi mabuk-mabukan, trek-trekan, sing dadi ngerti? Ngerti? Ngerti, oh. Sing do bas terus mabalik TV nggih. Oh, ingetang ngajeng, ampun ngajeng. Hah? Ah, ngoyong niki, maaf, bis, ngoyong. Ah, sing nyak, ngoyong, ngoyong, ngoyong. Éngkén do. Sing nyak, mai, mai, mai. Man, man, mai. Mriki déwa, mriki déwa. Nak polih, polih. Tekan mriki. Ah, nyap, nyap, di belakang, nih. Ngoyong. Di belakang, malih bas, nih. Yén inget. Yayasan Kesenian Bali nak magenep niki titiang boya ja melecehkan anak alit, ternyata alit-alit dué riki ring Siangan mentalnya sangat luar biasa. Tepuk tangan untuk alit-alit dué.